Chasal hordiboro Agartala Melar Mathni khoroksa baniya khlainai kidnap khlaijakmani koktwma. Baniya khlainai ni mung Gautam Das. Patimungni koktwma mankheno Gautam Das ni nogo thangwi sogwikha police. Haino hai Rajakhor Agulini kwcharo chasal hordiboro Agartala Melar Mathni khoroksa baniya khlainai kidnap khlaijakmani koktwma. CC camera o tongrokha aboni video. Baniya khlainai ni mung Gautam Das. Patimungni koktwma mankheno Gautam Das ni nogo thangwi sogwikha police. CC camera ni footage nai Gautam Das sabo bai khogwi twlangjakha eba soi kubui patimung tamo abono chaitugwi naitugwi tongo police. Phiyaba patimungno twi tabuk sak jora police ni bwkhaktwi mungsa phirokmung kwrwi eba abono twi bukhuk phiyokya kho police. Nukhungni bororokni bwkhaktwi kok silsamung manmani yagulo chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. দাদা, আরেকটা জিনিস সেটা হলো, বুঝলাম না। এর টাইমিংটা ঠিক আছে নি? রাস্তাতেই হাঁটে সব। এই দুইটা মাথা একটু চেক করে নে। এই যে গঙ্গার সামনে যে camera. Bureau Report, Chini Khorang. 30শে সেপ্টেম্বর থেকে 10ই অক্টোবর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে হাজির স্বর্ণ শারদিয়ার আকর্ষণীয় অফার। সোনার গহনার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গহনার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে পাঁচটি এলইডি টিভি, পাঁচটি স্মার্টফোন ও পাঁচটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। ডেইলি লাকি ড্রয়ে আছে 33টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। তাছাড়াও প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না কেনার সুযোগ। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শুভ শারদিয়ার প্রীতি ও শুভেচ্ছা।